A lu ai manap, ya dapawt kalang mi bai, Mahte laika daw kaba 3, kaji 8 kaw na 11 rawng ai chyum ga hpe anhte jawm madat la na, wenyi n-gun atsam jawm la ga. Dai majaw myit malai hte ging dan ai asi si mu. Abraham gaw anhte a wa rai nga mali ai, nga na tinang a kraw hta e hkum nawn nga myit. Nanhte hpe ngai tsun made ga, Karai Kasang gaw ndai nlung ni hta na Abraham a matu kasha hpan shapraw da lu ai. Ya e pyi dai nwa gaw hpun pawt nhpang hkan e tawn da nga ai. Dai rai nna, asi kaja n si ai hpun nga manga hpe kran daw kau nna, wan hta kabai bang kau nga ai. Dahpawt gaw, myit malai hte ging dan ai asi ngu ai ga baw hpe shaw la re nna, anhte jawm n-gun la ga. Ndai Hparishe hte Saduke ni gaw, shanhte a myit masin kraw kata hta, Abraham gaw anhte a wa re, ngu nna shanhte a kraw ai dai hku myit la ai majaw, hpa mi rai rai, Karai Kasang a shaman ai chyeju mara raw dat ya ai lam, htani htana asak hpe e ndai automatic e lu la ai ngu hku na shanhte kalang ta mai hkan hte gaw hkam la shalu re ngu na sawn ma ai. Dai majaw ndai kaw e, hkalup sara Yawhan gaw, myit malai jang, ging dan ai asi si ra ai, asi n si jang gaw, tara dawdan jeyang na matu gaw, hpun pawt e nwa tawn da sai, ngu nna shanhte hpe tsun shadum ai lam rai nga ai. Ndai tengman ai myit malai lu ai lam hta e, tengman ai magam bungli bai lawm ra ai. Myit malai lu ai ngu gaw, myit masa, le kata kaw na myit mang ai myit masa rai nna, ndai tengman ai magam bungli hpe e galaw ai ngu gaw, hkrang shapraw dan ai lam rai nga ai. Dai majaw gaw, myit malai ai lam hta asi ngu ai magam bungli hpe ndai galaw shapraw dan ra ai lam re. Tengman ai myit malai ai hta, myit masin kayi nna, galai shai mat ai asak hkrung lam gaw, ndai myit malai ai a asi rai nga ai. Tinang a yubak mara hpe raw dat kau hkrum nna, hkye hkrang la hkrum na matu, Karai Kasang hpang de nhtang wa ai lam gaw, asi kaja si ai rai nna, ningdang kau ai lam gaw, asi kaja n rai nga ai. Ndai hkye hkrang la ai lam ngu gaw, lai sai aten a matu amu a sakse n re, ya aten na asi si lu ai hta madung rai nga ai. Dai majaw, ndai grai san ai hku na, myit malai hte ging dan ai asi ngu na tsun wa shaloi, Luka 3:11 kaw e, palawng lahkawng lu ai wa gaw n lu ai wa hpe garan u, shat lu sha ai wa mung dai hte maren jaw u ga, ndai kang hta ai ni mung bai san wa ai. Dai majaw, Luka 3:12 kaw e, nanhte hta la na shadang tawn ai made hta grau nna hkum adip la myit. Bai ndai hpyen la ai ni, taw anhte gaw kaning rai nna, shaloi e, kadai hpe mung adip arip hkum rai myit, nanhte a shabrai hte ram dum nga mu, dai mung Luka 3:12 kaw tsun. Dai majaw ndai ga shaka dingsa kaw na tsun wa ai, myit malai ai hte ging dan ai asi si ai lam gaw, ndai ga shaka ningnan hte mung ndai hku na sha matut na sharin ya ai lam rai nga ai. Dai majaw Yaku gaw, hpa baw tsun ai nga jang e, makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, tinang dai zasi rai nga ai, ngu nna Yaku laika daw kaba 2 kaji 17 kaw tsun ai lam dai rai nga ai. Bai na Yawhan mung, dinghpring ai amu galaw ai wa kadai mung dinghpring nga ai. 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 7. Ndai chyum ga ni hpe anhte hti sharin la re nna, anhte Madu Karai Kasang a man e, anhte a ra rawng nga ai lam ni hpe, Karai Kasang hpe shut nga ai lam re ngu hpe, chye mu mada chye na rai nna, tengman ai hku myit malai ai hte, anhte a le myit masin kraw kata kaw malai ai hte, anhte a arawn alai mung kraw kata kaw na pru wa ai hte, ndai hkrang shapraw na gaw, grai ahkyak ai lam ndai Chyum laika kaw sharin ya nga re. Dai majaw dahpawt manam ndai Hparishe ni hte Saduke ni hpe e, hkalup sara Yawhan sharin ya ai kaw na, dai ni anhte mung myit malai ai hte ging dan ai asi si ra ai, ngu ai hpe anhte a asak hkrung lam hta atsawm sha myit mang rai nna, asak hkrung hkawm sa ga, ngu na dahpawt manam na mungga hpe hpungdim da ai, grai chyeju kaba sai. Anhte asak hkrung lam hta, Karai a hpung shingkang mu lu hkra, chyoi pra ai Wenyi Madu hkam ri. Chyoi pra ai Wenyi, chyoi pra ai Wenyi, anhte asak hkrung lam hta, Karai a hpung shingkang mu lu hkra, chyoi pra ai Wenyi Madu hkam ri. Chyoi pra ai Wenyi Madu n lawm yang, ngai galaw ai lam yawng chyasi ra. Chyoi pra ai Wenyi nang up hkang yang sha, hkrung ai sakse ngai hta mu.